Okay, good afternoon to all of you. Today we are going to start our first topic of this subjects, universal human values. You already have that the syllabus. You know that there are total four topics are there in this subjects, universal human values. And out of that, the first topics today we are going to start, and the title of the topic is just the course introduction, that introduction of this course. Is it right? Now, as you know that the values having the first preference as compared to the skills, or the values having that the more important as compared to the skill. So it means that we have to learn which values we actually want in our life, how to implement it, and how we can achieve the success in our life. This is the main motto behind that subject is that. Okay. So in this topic, we are going to discuss that little bit introduction of this topic, why the value education is needed. Definitely we know these things, then also we just try to learn these things, the basic guidelines for that value education, the content of value education, and the process of value education. So these 5 points we are going to discuss in this topic is there. Okay, so let's we start. Before start the discussion about this topic, the thing is that what is this value education? Value education means what? Can anybody share something? Can anybody share the your thoughts regarding this question? What is this value education? You can unmute yourself. Oh, 1 minute, please. So The now, education, yes, please. the education which tells about living in the society Okay, properly. okay, very good, nice. Anyone else? Mulya Shikshan. Okay, the one students have written in the chat box. The education is nothing but Mulya Shikshan. Okay, very good. People give moral values to each other. Gives more values to each other. Okay. Anyone else? Skill with moral values, how to behave in a society. Okay. Means I think that your answer it should be like that, how to behave in a society, the moral values in with each other. Is it right? Uh, Prithviraj, Prithviraj Gowri, will you please unmute? Now, now we are at the point, the question is in front of you, which is nothing but what is value education. As you know that our topic is a human value, but what is this value education? Definitely we are going to discuss. I think the so many students have put their views with in this regard, which is nothing but how to behave in a society, how to behave in a family, how to share that the values, mulya shikshan. Very nice, no problem at all, and I want that the same type of a contribution in my every session is there. Very good. Now, what is valuable for human happiness? What do you think? What is valuable for human happiness? Because why this question is just keep in front of you, because as we know that the value education means that ultimate aim behind our education is nothing but happiness.
behind our activity is nothing but the human happiness. Then we must know that what is the valuable for our happiness? What is the valuable for your happiness? This is my question to you. Please respond me. What is valuable for your happiness? Yes. Am I clearly audible? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Then why no one given me the response for this question? For human happiness, I No, think I'm not asking about all human beings. Now my particular question is to you, what is valuable for your happiness? good I- marks, better career. Good marks, better Value career. education. Anyone else? Value education. Okay, Good things. good things. Okay. Now good things, it's a generalized statement. Just like a good marks, definitely it's a specific answer. But the good things is means good thing means what? This is generalized. So be specific. Being social. Being social. Okay. Happiness of family. No, I'm not clearly audible to you. It's your range problem. Happiness of family. Happiness of a family. Okay, good. Sport. Sport. Okay. Exercise. Okay. Gain of knowledge. Knowledge gain. Okay. Healthy lifestyle. Okay. Achieve Huh? goal. Achieve goal. Okay. Healthy behavior. Healthy behavior. Okay. Now I will give that some options for the remaining students, those who have not contributed in this discussion here. Good food. Okay. Now those who have not contributed for this discussion and for this question, what is valuable for human being, let me give that the few options to you. Please try to check that is or is these options are valuable for our happiness. Number one, my first option to you is money. What is your answer? Is the money is valuable for your happiness? No. No, sir. No, Is, sir. No, sir. is the vehicle, then two-wheeler, four-wheeler, branded vehicle, is the No, sir. valuable for your happiness? No. No, sir. No, sir. Smartphones, No, sir. okay. Branded clothes, No, sir. No, sir. No, sir. the beautiful house. No, sir. No, sir. It means that for all such things, your answer is no. Is it right? It means that actually, if you see that the question is very specific and the question is very vast, what is valuable for human happiness? So definitely to get the answer for this question, we need to investigate to ourselves first. म्हणजे मला स्वतःला पहिल्यांदा विचार करावा लागणार आहे की माझा नेमका आनंद कशात आहे. मग माझा नेमका जर पैसे माझ्याकडे भरपूर असेल तर मी आनंदी आहे का किंवा आनंदी होऊ शकतो का. माझ्याकडे भरपूर व्हेइकल्स असेल तर मी आनंदी होऊ शकतो का. स्मार्टफोन माझ्याकडे चांगला असेल तर तो मी आनंदी होऊ शकतो का. ब्रँडेड क्लोथ, ब्युटिफुल हाऊस and many more things. But let me clear that all the things, whatever the things are displayed here, these are nothing but the physical facilities. These are nothing but the physical facilities, and these physical facilities will not bring or will not give continuous happiness to human being. This is the fact, and that's why you have given me that answer, and that your answer is a no. It means that what is the valuable for human happiness, and that is nothing but our values in ourselves with respect to relationship and understanding in that relationship. That gives
the happiness to you. Is it right? So what is that value? Valuable? The values regarding ourselves, regarding relationship, and the understanding of that relationship which is valuable for human happiness. हे खरं महत्वाचं आहे. म्हणजे आपल्यामध्ये असणाऱ्या व्हॅल्यूज, आपल्या रिलेशनशिप मध्ये असणाऱ्या व्हॅल्यूज आणि त्यांच्यामध्ये असलेलं अंडरस्टँडिंग, that gives us a continuous happiness to you. These things, definitely, these things will give the happiness, but that happiness is a temporary. Definitely it's a temporary. आता तुम्ही असं म्हणसाल कसं काय? एखाद्या वेळेस आता नवीन गाडी माझ्याकडे आली, टेम्पररी तुम्ही आनंदी होता. जशी जशी जुनी होईल तुमचा आनंद त्यात राहणार नाही. स्मार्टफोन ज्यावेळेस तुम्ही परचेस केलाय, डेफिनेटली तुम्ही आनंदी होता. तासाभराने तुम्हाला तो आनंद राहणार नाही. These are nothing but the temporary. That's why I say that these all things are nothing but the physical facility, and the physical facility never gives the continuous, I use that word here, a continuous happiness to the human being. This is the fact. But the problem is that our misunderstanding is like that. If I have that money, if I have that vehicle, if I have that the smartphone, branded clothes, house, then I will be happy. हे आपलं सगळ्यांचं मत आज आहे. Do you agree with me or not? Yes, sir. बरोबर आहे. कारण आपल्याला आपल्या समाजानं, आपल्या फॅमिलीनं तसं सांगितलेलं आहे की पैसा असेल तर माणूस व्यवस्थित जीवन जगू शकतो. ठीक आहे, पैसा असला पाहिजे, नो डाऊट, परंतु त्याच्यामध्ये सुख नाही किंवा तो आपल्याला कंटिन्युअस हॅपीनेस देऊ शकत नाही. हे फॅक्ट लक्षात येणं गरजेचं आहे. व्हेकल, स्मार्टफोन, फिजिकल फॅसिलिटी, एव्हरी फिजिकल फॅसिलिटी, एव्हरीथिंग यू कॅन टेक इट. नो, the physical facility is needed for our body only, and the need of a body is a temporary. This is not a continuous, and that's why these physical facility never gives continuous happiness to you. This is the fact. And I think your answer, you are I say that you knows these things, that's why your answer is a no. Get it my point? So let's try to discuss about value. What is mean by that value? And then we say that it's an education. It means that this value, in short, if I want to give that what is mean by that value, the value, it means that what to do. The value, it means that what to do. हा प्रश्न ज्यावेळेस तुम्ही स्वतःला विचारचाल, when you ask this question to you, then what the naturally acceptable answer it comes within you, that is nothing but value. बघा, लक्षात येतंय का? मी अजून एकदा रिपीट करतो. When you ask the question to yourself what to do, and when that answer, if it is comes within you, which is a naturally acceptable, this is nothing but the value. आता एक्झाम्पल द्यायचं झालं तर काय की आता तुम्ही विद्यार्थी आहात, इट्स राईट, अँड नाउ you just try to ask this question to yourself, what to do as a student, what to do. आपण काय केलं पाहिजे? डेफिनेटली काय आन्सर येईल? असं आन्सर कुणाकडून तर येईल का? अभ्यास केला नाही पाहिजे, नाही असं आन्सर नाही. आणि ते आन्सर जरी तुम्ही बळच आणण्याचा प्रयत्न केला तरी ते आन्सर नॅचरली ऍक्सेप्टेबल नाहीये. कारण बेसिक पर्पज कशासाठी आहे? तुम्ही विद्यार्थी आहेत म्हणजे तुमचा बेसिक पर्पज काय? तर डेफिनेटली तुमच्यामधून एक आन्सर येईल की रेग्युलर स्टडी केलं पाहिजे, वेगवेगळे कन्सेप्ट शिकले पाहिजे, त्याचे ऍप्लिकेशन बघितले पाहिजेत, रिसर्च ओरिएंटेड अभ्यास केला पाहिजे, नॉलेज गेन केलं पाहिजे, डेव्हलप केलं पाहिजे, व्हॅल्यू जोपासल्या पाहिजेत, रिलेशनशिप मेंटेन केलं पाहिजे. हे आन्सर तुमच्यामधून येणं अपेक्षित आहे, नॅचरली ऍक्सेप्टेबल. लक्षात येतंय? असे आन्सर तुमच्यामधून येणार नाही की अभ्यास केला नाही पाहिजे, परीक्षेमध्ये कॉपी केली पाहिजे, असाइनमेंट दुसऱ्याची कॉपी केली पाहिजे, बघून लिहिलं पाहिजे, असे आन्सर्स येणार नाही.
म्हणून तर मी इथं काय म्हणतोय की वेन यू आस्क द क्वेश्चन टू युअर सेल्फ what to do, what the answer it comes within you which is naturally acceptable, that is nothing but the value. लक्षात आलं सगळ्यांच्या व्हॅल्यू म्हणजे काय? So the value will help you to gain the answer for this question, what to do. That is the value. And what is that education? Education is the process. Once you know that what to do, then the education will tell us how to do. मग ते कसं केलं पाहिजे? लक्षात येत आहे? That education will tell us, or education will help us to gain that answer of this question, how to do. ते कसं केलं पाहिजे? म्हणजे आता जसं जर तुम्ही विद्यार्थी आहेत असं मी म्हणलंय की तुमचं पहिल्या प्रश्नाचा आन्सर व्हॉट टू डूचा आन्सर काय असणार आहे? रेग्युलर स्टडी केला पाहिजे. मग एज्युकेशन काय सांगेल तुम्हाला? हाऊ टू डू. ते कसं केलं पाहिजे? मग त्याच्यासाठी टाइम टेबल प्रिपेअर करा. सकाळी लवकर उठलं पाहिजे. त्याचं एक स्पेसिफिक सब्जेक्टसाठी टाइम टेबल प्रिपेअर केलं पाहिजे. बुक्स रीड केले पाहिजेत. कन्सेप्ट पुन्हा पुन्हा रीड केले पाहिजेत. ते कन्सेप्ट ऍप्लिकेशन मध्ये आणण्याचा प्रयत्न केला पाहिजे. दॅट इज द आन्सर ऑफ that is nothing but the education. Now you can better understood maybe that what is meant by that value education. So the value education will give us these two questions, what to do and how to do. And it's my suggestion is that whenever you want to do any activity, whenever you want to do anything in your life, try to ask this question to yourself, what to do and how to do. Actually value education आपल्याला काय केलं पाहिजे, what to do हे शिकवणार आहे. त्याचबरोबर पॅरलल थिंग आहे which is nothing but what not to do, काय केलं नाही पाहिजे ते पण आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन देणार आहे. लक्षात येत आहे? म्हणजे जसं की एक्झाम मध्ये कॉपी केली नाही पाहिजे हे आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन सांगणार आहे. थोरा मोठ्यांना सम्मान दिला पाहिजे हे आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन सांगणार आहे. लक्षात येत आहे? सो दिस इज नथिंग बट दॅट व्हॅल्यू एज्युकेशन इज दॅट. नाउ लेट मी गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. What is mean by that value education? Something which is very important for human being, which is very worthy for human being, and which is used for all human being. That is nothing but the value education. म्हणजे असं जे काय आहे जे सगळ्यांसाठी महत्वाचं आहे, सगळ्यांसाठी उपयोगाचं आहे, that is nothing but the value education. In generally we can say that value education is nothing but something that is important, that is worthy, and that is used for all human beings. But the thing is that gives us a feeling. मग हे ज्यावेळेस आपण ते आत्मसात करू किंवा जे आपल्याला लक्षात येईल की आपल्यासाठी काय महत्वाचं आहे, ते काय उपयोगात आणलं पाहिजे, म्हणजे व्हॉट टू डू आणि व्हॉट नॉट टू डू, या दोन प्रश्नाची आन्सर जर आपल्यामधून आली, when that answer it comes within us, आपल्यामधून आली, तर डेफिनेटली जो काय आपला अल्टिमेट गोल आहे तो आपल्याला साध्य होणार आहे. आणि तो अल्टिमेट गोल कोणता आहे सांगू शकताय? Continuous happiness. Absolutely correct, which is nothing but the happiness. And when you definitely for that value education is important here. I say that when we ask this question to ourselves and when we get that answer within us, so definitely we will always become in a state of a continuous happiness. And another one is we will be prosperous. आता इथं प्रॉस्परस जर अर्थ इथं थोडेसे तुम्हाला कॉइन्स दिसेल, पैसे असा नाहीये. Get it my point? Let me come to that point and then I will elaborate the things about the prosperity. But these are the two feelings it comes due to the value education, and these two feelings are nothing but our ultimate aim of all human beings.
Get it, my point? So the education is the process of teaching, learning skills, and the knowledge. Education means to impart the knowledge and the skills in a human being. Is it right? We already know this picture when we say that education means definitely such kind of a image. It comes in front of us, which is nothing but we call it education. Is it right? But that education is a one process of teaching and the learning skills and knowledge. This is one simple process. Is it right? So the subject which enable us to understand what is valuable for human being is called value education. Now the same point it comes here once again. असा जो सब्जेक्ट जो आपल्याला माहित करून देणार की व्हॉट इज व्हॅल्युएबल फॉर ह्युमन हॅपीनेस, काय महत्वाचं आहे ह्युमन हॅपीनेस साठी, आनंदी जीवनासाठी काय महत्वाचं आहे, हा सब्जेक्ट आपल्याला सांगणार आहे. तो सब्जेक्ट म्हणजे कोणता असणार आहे? इट्स अ व्हॅल्यू एज्युकेशन. द व्हॅल्यू एज्युकेशन एनेबल अस टू अंडरस्टँड अवर नीड्स, म्हणजे आपल्या गरजा काय आहेत हे तो समजून सांगणार आहे. अँड व्हिज्युअलाइज अवर गोल्स, आपले गोल्स काय आहेत तो पण आपल्याला तो दाखवणार आहे. अँड व्हिज्युअलाइज अवर गोल्स करेक्टली अँड ऑल्सो इंडिकेट द डायरेक्शन ऑफ देअर फुलफिलमेंट. आणि ज्या वेळेस आपल्या स्वतःच्या गरजा, आपले गोल्स आपल्याला माहित होईल त्यावेळेस कोणत्या डायरेक्शननं त्या आपण फुलफिल करू शकेल, आपल्या गरजा आपण कंप्लीट करू शकेल, आपले गोल्स आपण अचीव करू शकेल, त्याची डायरेक्शन देण्याचं काम सुद्धा हे व्हॅल्यू एज्युकेशन करणार आहे. Get it, my point? Because the direction to achieve our goals and needs, that is also very important. कारण जर डायरेक्शनच रॉंग असेल, द डायरेक्शन जर नॅचरली ऍक्सेप्टेबल नसेल, then definitely we never being in the state of a continuous happiness. Get it, my point? So the direction is also very important, and the value education will help us to decide the direction. All human beings continuously aspire for happy life, a fulfilling the successful life, and the purpose of education is to provide adequate competence to actualize these aspirations. म्हणजे आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन आपल्या गरजा काय आहेत, आपले गोल्स काय आहेत आणि ते कसे अचीव करायचे हे आपल्याला दाखवून दे. परंतु एज्युकेशन आपल्याला काय करेल, एज्युकेशन आपल्यामध्ये त्या गरजा कंप्लीट करण्यासाठी, ते गोल्स अचीव करण्यासाठी जी काही ताकद आपल्यामध्ये लागणार आहे ती ताकद देण्याचं काम हे एज्युकेशन करणार आहे. That's why the sentence it is written here that education is provide adequate competence. तुमच्यामध्ये क्षमता देणार आहे तेवढी, तो क्षमता निर्माण करण्याचं काम हे एज्युकेशनचं आहे. To actualize the aspirations. What are our all human beings aspirations are there? So to provide adequate competency, this is the work of education is there. Please try to understand these things. Okay, the need of a value education. आता आपल्या सगळ्यांना माहित आहे की आता तुम्हाला व्हॅल्यू एज्युकेशन म्हणजे काय मला वाटतं थोडंसं क्लिअर झालं असावं. आता या व्हॅल्यू एज्युकेशनची गरज काय आहे मग? डेफिनेटली ऍक्च्युअली today's world or nowadays definitely we have to give the more focus for that value education and which is needed, because nowadays we are facing so many problems due to the missing of a value education, due to the absence of a value education is there. And nowadays that's why I say that the value education is very important. Get it, my point? Then what is that need? The correct identification of our aspirations, म्हणजे आपल्या आकांक्षा काय याचं पण करेक्ट आयडेंटिफिकेशन झालं पाहिजे. अदरवाईज आपण आपलं मिसअंडरस्टँडिंग झालं तर आपण त्या मिसअंडरस्टँडिंगच्या मध्ये म्हणजे रॉंग डायरेक्शनच आपली जर्नी चालू होणार. सो डेफिनेटली द व्हॅल्यू एज्युकेशन मेनली गिव्स और मेनली हेल्प्स टू आयडेंटिफिकेशन ऑफ आवर aspirations. म्हणजे मी जसं सांगितलं की आपल्या बेसिक aspirations काय आहेत, अ कंटिन्युअस हॅपीनेस अँड द प्रॉस्पेरिटी.
मग हे आयडेंटिफिकेशन करण्याला जे मदत करणार आहे तर ते व्हॅल्यू एज्युकेशन करणार. दॅट्स वाय दॅट व्हॅल्यू एज्युकेशन इज इम्पॉर्टंट. अंडरस्टँडिंग युनिव्हर्सल ह्युमन व्हॅल्यूज टू फुलफिल अवर अस्पायरेशन्स इन कंटिन्युटी. मग ह्या व्हॅल्यू एज्युकेशन ते आपले बेसिक अस्पायरेशन फुलफिल करण्यासाठी कसं गरजेचं आहे ते पण ते आपल्याला पटवून देणार आहे. कॉम्प्लिमेंटरी ऑफ व्हॅल्यूज अँड स्किल्स, म्हणजे व्हॅल्यूज काय आहेत, स्किल्स काय आहेत, आणि ते दोन्हीही आपल्या लाईफ मध्ये महत्वाचं आहेत, ते पण आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन सांगणार आहे. गेट इट माय पॉइंट. इव्हॅल्युएशन ऑफ आवर बिलीफ, आपल्या बिलीफचं इव्हॅल्युएशन करण्याचं काम किंवा ते कसं करायचं ते पण आपल्याला व्हॅल्यू एज्युकेशन सांगणार आहे. टेक्नॉलॉजी अँड दॅट ह्युमन व्हॅल्यू. So ultimately, why the value education is required, or what is the need of a value education? The value education enable us to understand our needs and visualize our goals correctly, and also indicate the direction of their fulfillment. This is the tagline behind this need of a value education is that. Is it that clear? So if you have that doubt in this regard, so you can ask that doubt. The forum is open for you. If not, then I can proceed further. I will take next point. Yes. Anybody having any doubt? आतापर्यंत आपण काय बघितलं बघा, आपण व्हॅल्यू एज्युकेशन म्हणजे काय बघितलं. Then let me go to that previous slide. थोडंसं इंट्रोडक्शन बघितलं, त्याच्यासाठी एज्युकेशन म्हणजे काय बघितलं, व्हॅल्यू म्हणजे काय बघितलं. इज इट राईट? अँड आफ्टर दॅट वी डिस्कस दॅट व्हॉट इज द नीड ऑफ अ व्हॅल्यू एज्युकेशन. Okay, and now the value education. The value education enable us to be in harmony with the 4 levels. And what are these 4 levels? Harmony means what? सहजरित्या जगण्याचा योग्य मार्ग, ज्याला आपण हार्मोनी म्हणतो, सुसंवाद म्हणतो. लक्षात येत आहे? म्हणजे व्हॅल्यू एज्युकेशन एनेबल अस टू बी इन हार्मोनी विथ ourselves, then with other human beings. We call it a family member, society. Is it right? In this point, the two concept it comes within other human beings. It means that with our family members as well as with the society and the nature also. And the last one is with the rest of the nature. So definitely the value education enable us to be in harmony in these 4 level. आता इथं जरी 3 दिसत असले तरी मधल्या ह्याच्यात 2 आहेत बघा. मग त्या 4 लेवल कोणत्या आहेत? विथ ourself, with the family, with the society, and with the nature. So these are the 4 levels, and we must live our life in harmony with these 4 levels. Then and then we will get a continuous happiness and the prosperity. And value education will help in this regard. Is it right? Am I audible? Yes, Yes, sir. Yes, sir. Voice is breaking, sir. And now